a si le CNO nih Ṭiau khuamawi i tidai Yipaih tidai a kilkhawitu Thang Za So dalan ah an puh ruang i an thahmi kha zo nih ṭawan a lak ding. Tuni tiangin a ruak hmanh an pek duh lomi kha kha Thang Za So kha dalan ngaingai a si maw? Sualnak a nei ngaingai maw? Sualnak a nei le tla thah ding tlukin ziang tlukin si Kawl cozah hnenah Kawl ralhrang hnenah thil a tuah. Amah ruangah CNO nih ziang siatnak an tong. Tidai zemtu a si. Yipai line kilkhawitu a si. Anih hnaṭuan cu yipai line a kil tikah khoi-tla a feh. Tuni ah Thangza Somi Tasu pawl nih Hualngoram cozah ah a hmuh an rak phuan sal. Khanah lai i CNO ṭiau i ṭhauhlai i intelligence a ṭuantu pa kha khami case in kan kai leh ding. A hmuh an rak phuan sal. Kha Thangza So kha sualnak a nei maw? Minung that tiang in kan zo sual nei lo minung zo kan that dah? Hualngoram nih. CNO nih nan rak thanmi Thangza So case kha Amita Su nih a hmuh an rak phuan sal. Khami a ruak te khoina nan ret. Tu thil ri tu thil cangmi thil yang lomi ah ta a ruaitu le Zokhawthar pawl thawn ṭha tein kan rem awk zo ya ti le unau kan si hna kan ṭuan tlan sa tlan tlar na kan ṭuan sa tlang ding. Zokhawthar lam Mizoram lam in lobby a ṭuan i khavek buainak a tuah reromi pawl kha Mizoram Zokhawthar Ochoyi SVC le NGO le Hualngoram cozah thawn kan ṭuai ding i kha nan thil ti hmuahhmuah kha pakhat tete in kan hailang ding. Naukuai ah palik na si maw ti an thawimi le naukuai ah muisiwa rit theisi kan kaimi pawl thawn a pe awk ṭhe timi hi leilung tlun mipi hmuahhmuah thei Chin mipi hmuahhmuah thei ding in a rak lang leh ding rak hngak hri u. CNO tla rak hngak hri u. Thang Za So case kha a nung sal. Sualnak nei lo tidai zemtu Pu Thang Za So a ruak khoina nan ret ti hmanh kan thei lomi kha tu a hmuh a ra sal ding. Khana lai i CNO tho lai i a tuan rero mi tla tu khuamawi ah ṭiau ah na um lai ko ti kha ka rel thei tawk siseh ka lungawi.